biasa penonton matenda, cang madamel. Nggih, sing engken khusus lansia. Nyulo dija maan pasangan antara bedeg ajak seng karatan to. Aroto ke ngelah pasangan jak Pak Tote. Astungkara nggih, suksma. Akhirnya polih titiang ngayah riki ring Pura Luhur Gonjeng. Niki Pak Mekel soleh nih. Pak Mekel nelpon uling 4 bulan. Hap, ngigel di Luhur Gonjeng. Tanggal kuda? Tanggal 27, telepon be. Pak Mekel, 27 ada acara apa? Nah, pindah 28. Bin bulana, bin Pak Bupati Badung nelpon, festival di Sangeh 28. Bin telepon Pak Mekel, Pak Mekel 28 yang festival. Nah, 29. Nah, dialog ini, Pak Mekel acara apa sebenarnya? Ngratep Ida Betara. Ida Betara nyejer sebulan penuh. Cén ja kena ci nyangin. Begitu. Nah, suud karya kan Pak kaget. Waduh, kaget. Astungkara mangkin titiang ngayah rencana dibi mundur malih mangkin payu. Nggih, astungkara Ida Dane sareng sami prasida titiang kacunduk ngiring Ida Betara riki sampun prasida napak pertiwi, mangkin titiang napak karpet. Nak sing dadi ngemalunin Betara to. Makala mangkin uli-uli mara negak di pura magenep nak matakon. Pak Sengap, Pak Sengap, Galungane dadi nampa, oh. Galungan sing di penampan dadi ya. Karena simpang siur di media sosial. Mun Galungan kayang niki bertemu Purnama di Bali itu mula antik. Pidan Saraswati ketemu Nyepi. Oh, banten nake jam 4.30 mabanten. Yang sing Purnama ketemu Nyepi biasa mabanten semengan. Kewala sing nganggon api. Api kudiang masih Nyepi. Oh, nak numpuk-numpuk ugan pidan Purnama kapat ketemu Saraswati. Ugan bin kayang niki penampahan ketemu Purnama. Benjangne tumben seumur hidup tiange Galungan ketemu Buda Kliwon. Kok biasa tau? Kalau tawang, sing ya tumben paling aja patut. Aduh, niki gumi sugih mula. Gumi sugih, napi ngranang gumi sugih niki? PDAM ke misi kobra. Sing nyerang. Iraga berpikir parkir lo, ne mara liwat kaja. Ternyata pipa PDAM bersin-bersin. Mula soleh gumi dini, ogoh-ogoh hanyut dah. Iraga liwat petengnya di kulit di Buleleng, set. Kene ngono. Pesombong pemuda ngejauh gogoh di jalan, mani banjir cek kene gogoh menang. Ada masyarakat apa bas pongah. Tapi mula gumi niki mula gumi sugih. Seken tiang orang gumi sugih napi malih astungkara ngolah sawitra niki diade. Kuda mana ande? Gue cerenggung potongan cine jani. Pidan nak luung ugan cenik Gede Surya. Weh, cek cenik pidan tatat milah. Ini gue cerenggung bener. Tuh ada kendang ngedik kendang tuh. Nih. Ini panggilan deh, nang una deh. Nang una. Eh, una. Eh, una jelema nih. Kak, kak jelema. Apa kabar? Baik. Lu nak ngeling gitu, bau pah. Tadi sih ngeling gitu. Udah ngeling, udah ngeling. Ini mana beli es mangana? Nih. Nih bapak mau beli obat legu. Nih mbah mau beli uyah. Nah, dua kali. Lu lagi apa nah? Tolih sing pe sejemak. Lah cucu lucu-lucu ini. Ah, kalau yen tiang mriki jujur satmaka mulih ke tanah pelekadan niki demen tiang. Nyidang Ida Dané sareng sami mayadnya bukan karena Ida Dané madué jinah sareng sami. Sesuunan mecikang sesuunan bukan karena Ida Dané sugih, tetapi karena semangat persatuan dan kesatuan semeton titiang niki luar biasa. Liu gumi sugihan kén dini, tapi sing nyidang cara dini. Jumah tiangé to, 14 insinyur. 14. Ané bangka bin 17. Jadi waktu Betara Hyang Guru to. Ané stroke pepitu. Mangku 108. Jumah tiangé. Ah, makarya sing nyidang kadi jani. Asal merapat jeg pragat ngomongang tal. Manut di lontar. Oh, iraga ajak rapat. Sengap, enggak malu. Engkén, Kak. Rapatang yadnya né, gua dintal kéné. Kak, ngomongang yadnya sing perlu ngomongang tal, pipis satuang. Asal ada ental, pipis sing ada, makenta. Begitu, mau pipis, pipis. Makanya jani hebat iraga pidan engkén. Nak tua pidan joh lebih hebat kén iraga. Nak tua pidan pipis sing lah, bansos sing ada. Sumbangan sing maan, tapi nyidang ngwangun kayangan ané luih, jani iraga tinggal meneruskan dan mewarisi. Makala niki Kayangan Luhur duéné, Kayangan Luhur Gonjeng niki adalah salah satu cagar budaya yang harus dipertahankan. Pang sing iraga nepuk ané baru, ngaé ané baru nika aluh. Ngaé ané kuno to kéweh. Inilah salah satu aset. Lo niki karpet niki kan kuno termasuk nih. Ulun baro. Hebat, séng nika jangan diganti gitu. Matiang mek kainot. Oh. Kerauhan nyaman. Tiang demen nepuk busan inget nepuk jangir jak kecak. Ih, berpasang-pasangan. Ada bodine cara Mio. Ada bodine cara Nmax. Jit mapait kéné. Itu semangat ngayah tuh. Ada jauk nih tepuk cucune. Ngigel apa cucune, Kak? Jauk. Jauk, jauk. Nemen gantungan kunci gitu. Ini mara jauk kepus pungsep nih. Gitu semangat nih tuh. Makanya iraga harus bersyukur melalui yadnya puniki. Ngiring, satu yang harus kita jaga adalah persatuan dan kesatuan. Dua yang harus kita jaga adalah saling sapa, paras-paros, segilik, seguluk, selulung, subayantaka. Dan ketiga yang harus kita jaga, warisan leluhur harus tetap dipertahankan. Ning lah nyama pang ada jak makangan dijelak kali tompel nih. Yang lu bungut nih. Si nasi anget. Situm. Kondén, kondén. Nah, iba ke gong kai nguda ya. Kawia. Oh, iya. Becik bapak melinggih dika nak barong jam bisa ngentut. Nak biasa kepluk-kepluk gitu. Nah, gamal, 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 gamal. Nah, ngebungut bawa ya. Kondén terus. Eh, jelema bangsat iba, eh. Adi sing ngomong kasar-kasar. Kéngkén sing kasar, sing kesiab cang. Itu sih. Daripada jantung cang mati, cang kan, sang. Mati kremasi, Bagong Tiba. Tiba penabuh anyai-anyai, banyak orang. Dija cang lagi ning, cerceng, kesiab cang kéto. Hebat. Embe, mana ci liu? Mai, bangun ci, mai. Tak pasang kaya. Dah, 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 ayo, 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 ayo. Eh, cang, cang, dia boleh, cang, dia boleh. Cang, dia boleh, pedawah, cang, dia umah, cang, dia pedawah, cang, cang, dia boleh. Cang, dia boleh, ampura, ampura, aduh, léak, ya, Gong. Kaya nama cano nih, Gong. Aduh, cang, kedak pasang kaya, uuk WC itu aja. Ini kan ada WC. Mara macelep tiing sih. Pico mencah. Iya. Oh, wayah boneng ap. Mara cang macelep. Wah. Galang mara, mara buka cang kena senter cang kena. Galang lampu, eh. Lampu mula galang, semua mara peteng. Mara nyaman ci di Tabanan ilon ci. Liwat ci Gianyar mending cetik cara ci. Tabanan hebat-hebat. Iya, Tabanan apa nih hebat ci kena WC seng. Di tengah nih mau alat teman. Tiing, misi selak, selak kan dua, betene tukad misi yuyu. Udi encet cang mati yuyu. Yan dini nak mula, né aget ada karya. Ah, tak aget sing enceh. Dasan. Sing misi kéné ben ada nak ngintip. Nah, ini di teben pedalam. Tadi ya? Ada mas batangan liwat. Tapi hebat mula gumi dini ya. Hebat. Né mara luar biasa, gumi Kukuh luar biasa. Dija bengat gumi kéné. Penabuh, penonton, gonyang, mateo, raga sing. Cek, cek. Aduh. Balé gong nih apa? Ken. Eh? Rompok. Dah kan mesti tulis balé gong. Panduk balé gong. Oh, pang telu ya, ini yo. Pang telu, Bu. Pang telu, pang ya. Eh, di balé banjar, Pok. Pang empat. Di balé banjar kan lén. Di puri, Pok. Pang lima. Alas kedaton, Pok. Enam. Pang enam. Terus mai, terus ke Tabanan cuma ci sing taén no. Nah. Gigi sing Bu kedék jadi ini, Bu. Kadén Bu lacur ci kumin dia mara sing ngadang telekonong mas, cuma dia. Lu sing lapis. Di Tabanan gumi sakti-sakti. Sakti inget. Betara anyut. Ini di Lodalang merjidang anyut, oh, cuma kan pelinggih anyut. Bukannya mecaru kene mangkul mudur kan bulu ini. Hah? Pura Beji betene sedang melaspas, begitu mecaru sedang ngeleneng. Om. Om. Apa alih, Ci? Apa paling alih? Isi bajror. Iya, tuh di keyboard. Oh. Lengkap isi. Misi bajro nih. Bajro misi, selemadeg misi, brengmeng. Keadaan gumi dong. Maksudnya yang belum si bajro, mending ayam ndek apa bajro? Gitu. Nih apa ke pura? Oh, tuh apa ke pura lah pulsa listriknya. Kayak keyboard bangke keleneng istirahat. Maca itu mangkul. Oh, moyur, asur, gitu. Mara kedat mangkune jeg ilang purane. Nyudang belabar ida betara kene. Hap, hap. Anyut no. Pengadege kene ke segara. Arung jeram. Nah, adane alang, nyen angkel nawang, angkel nah di hidup bumi nah ada sing nawang. Sing paling sakti. Angkel raga dadi manusa dong ngaku sakti, sing paling sakti nyen. Iya. Wantah Ida Betara. Angkel sariki mau pewayang Ida Betara kanti nang ngidang odah. Apa ngawin ngidang odah sajani? Karena persatuan masyarakat dan bakti ring linggih Ida Betara, dong ngawin ngidang nang odah kok anjir. Kita melah nih Ida Betara melinggih. Man, Mantan. Pang tawang ci da ci menghina gumi Gianyar, ning Odak ento uling Gianyar. Makanya alih cang uli Gianyar karena ia sing ngelah gaé. Da kedék jak makejang ah. Antos. To pang tawang ci ning Urung dini to nyén. Uling Gianyar, né mabaang barong to uling Gianyar. Au, ngaba barong, kanti barong, ngaba mai ditu amat sing ngelah badan barong. Ayo, ci, ngaba barong. Ci ki mau pengkhianat, ci. Cang walik, ci, adi kéné, ci. Oh, ci, sing ada gaé apa ditu, Méng? Sing diolas. Ajan, Méng, ngalih gaé nak mabuk. Nah, ayo kagét ada nak melas pas glogor, Méng. Béh, bungut, ci. Artiné sing kéto ni, yén ini melian dabané. Melian. Di daban kukuh, alas kedatuané luar biasa. Yén gumi ci tanggung dini engkén. Ya, tiap né dini kukuh ni Putu Eka dini Kak. Ané sakit jantung. Dari Kak. Sakit jantung dong. Sakit jantung nih. Kumat jantung kan nih. Ini. Ini apa tuh? Poket tangka naik tuh. Kak Una dan. Kak Una. Kak Una. Dia aja nih ya uling dini, dén bojo mendawah ke Kodong Mas, ci kuda, dia bayar, sing jadi jumah ci, asal ci cang orang ngigal nyah becang. Dia nyah. Kok babis? Terus kéné, Bel, kamu anak Bel, agak masih menyamel. Bel, kamu bayar Bel. Ah, bungut ci tadi kita kurang aja cuma butuh bungut nih. Jadi ngono. Pak, biasa jam. Sing mah, nyamel urin sengap. Nah, lu kan di ajak kita, di. Sing cara kurenan cang, nah. Kurenan cing, ya? Yén kurenan cang di pura sing ada pipis, sing ada apa, yadnya. Tetep di jan mani odalan di pura, pura pusat. Hah? Meli buah san. Meli buah enggak? Mungkin, oh, mani odalan tuh meli gebogan tuh buah. Mula harus matur tuh. Sing kanggo kurenan cangé buah-buah lokal. Apa, Leo? Buah import, buah Cina. Wah, berarti liu cek lapis. Semaga Jepang. Bener tuh liu lapis. Mudah tuh. Ada mudah? Ini masem-masem. Masa, Ci? Men buah Cina, semaga Cina, mara daar sipit matan anaké. Coba pilih nah raga mayadnya. Dan ini nah mayadnya, nah total mayadnya tuh anjing. Kadung sengitan basang. Eh, sengitan. Ajak kurenan ke peken semengan meli buah. Inggih. Itu meli canang, meli canang matawahan. Matawahan, inggih. Takon di kuda canangnya plastik, Mbok, gitu. Ji dasa, Mbok, tuh. Mi, sing manji 5 tali, gitu, yo. Hah? Mi, cek canang ji dasa, tak ji 5 tali. Eh, lemon ni, lemon sing memahami wanita, yén wanita kan harus maan matawahan. Yén yo kan sing maan matawahan bisa mencret 3 hari. Biar mangatus maan matawahan, cek merdeka, yo, nak tawahan, Ji. Sing ngerti, Cang. Inggih. Adi bisa canang ji dasa tali, tak ji 5 tali, kuda san dagang canang. Nah, yén to bener, aja oren nak kurenan. Kalau oren bener-bener, eh, Nyai, gitu. Lek adine kurenan sengap, betul. Nah, né mara demen, Ji. Wah, kurenan sengap terkenal di Tabanan, nyén sing nawang jemone sengap né. Sing nawang jelema ngewok besi Tabanan né. Mun kene enggen. Jek canang ji dasa tawahin, Nyai. Né demen, Cang, né demen. Lek adine jaga, jaga image. Jaga martabat kurenan. Né mara bener né. Nyai mekena mayadnya apa sing begisi canang nake? Oh? Ka beli apa sing udah gisi kan? Meli, Pak. Bayah, gitu. Udah bayah. Karena jemak pis dasa. Udah dasa bayah. Udah bayah. Molas bayah. Udah bayah, Ji. Molas. Canang aja kuda. Dasa. Tepuk tangan, Ibu. Yén Ibu ngalih kurenan untuk ane madan mokan-mokan, Bu, pang cara kene mara demen nanti. Ya, sing. Né mara nak muani dermawan demen jangan. Aku sing demen itu jemak canang, Pak. Ya, molas. Ya, molas. Enggak munyin sih dah. Ah, mé kasar-kasar ngonci main dulu. Tawang sih begini tok-tok, mé kasar-kasar ngonci main. Ya, tuh. Benturan frekuensi. Matiang mesti baru ini seger. Hah? Hidupang tuh nih matiang, Cang. Sing itu unyu hidupang, iya matiang nanti. Ndak, kenapa benturan? Karena yang nganggo kabel tuh besik sambung. Sing dua mau kabel. Nah, besik. Besik anggo. Satu receiver anggone ke satu colokan, makanya benturan kene. Sing tadi to, oh, nganggep bungut bocah kiantem lah semua itu kita pesan kayak. Nah, ibu ke kok ngapok kayak apa ya? Iya lah, iya lah. Nah, ibu ke kayak ngudau ya. Kayak melu kayak kau. Wah, udah gede kan? Bayah tuh, ketong. Molas bayah sih berarti dermawan ya, dah, dong. Makanya bayah molas. Cuma binsik lah, ketong. Mana kudu lah, tuh? Nyemak canang sih. Oh, bukan dia bayah sih? Urin mayah molas. Oh. Begitu jemak binsik. Sing pitu tengah, dadiné tengah. Daripada 5.000 to. Ci sera pangan, sera tunu, ci jak kurenan. Sing ada sing meli sera, meli canang. Ada. Maksudné sing kéto, meli canang to nak kéto, tapi jani ibu-ibu tiang nunas nggih. Kéng banget yén menawi. Yé, kiap ibu tiang. Budal ma, Bu, ma. Ma tiang jeg ngemit empuran, Bu, ma. Ma daripada Bu kiap. Ma budal. Oh. Jolas, jolas, Bu, aja. Bu kéngkén ngajeng semego Cina. Nyipit-nyipit. Ada. Iya, Bang Soto. Hah? Makanya mangkin ring ibu-ibu tiang nunas béng banget sira ja matanding canang. Nunas béng banget sampun nganggén kembang rampé masumba, Bu, nggih. Sampun jegéké palsuang mangkin. Aja, maksud. Tiang nunas béng banget napi mawinan yén nika ambil bénjang ka jero mangku. Genah ring ditu, gadang ditu, mani tunas sakit pasah orang mangku bisa ngeliak. Cara, apa pidan kurenan cang kéto, Bu, celepangan kembang rampé di yéh, cara sirup merajan kena. Sirup merajan. Marjan. Makanya to celep nika gadang, Bu, nunas béng banget ngadénin to. Sing kéngkén, yang penting nika tulus aturané. Napi mawinan tiang jumah kejadian, Bu. Inggih. Kurenan tiang maan tugas di banjar, orin ngaé canang 300. Mai, jani, 300 liu. Jani jang di keranjang, ya, aba ka banjar, jani ujan bales, mantel sing aba, pajeng sing aba, trobos ujané, Bu. Iket di banjar, melaib krama banjaré. Adi melaib? Kurenan cang mokoh. Begitu. Jani canang kena yéh. Ngamin jani kekemuané, percis cara kolor ijo jenengné, Bu. Masalah melang jani. Cang ipuan gara-gara warna kéto adésa utah bén cang. Adi kéto? Ini jumah cang kan nak mikir ngusaba. Hah? Kéto mangku kan atur pakéling. Mah, kan? Krama désa sareng. Mangku nyén, eh? Mangku tongos. Oh, ané betua to? Ané betua to kan giginé océl. Bener, ané betua. Nginang temen to. Oh, bos sedang nunas tirta kéné cepluk ulung giginé. Dijo. Di sangku. Barak betirta kéné. Ya, sangap, ya, mai malu. Ini kan, Ida Betara mapica mirah delima. Barak tirtané. Bukan. Wah. Cang nyemami awak titiang krama désa sareng sami ngiring gelisin kidik ka pura niki duaning Ida Betara wénten mamica mirah delima. Waduh, kan? Konyang ka pura, Hah? Ada ngaba plastik, ada ngaba kresek. Waduh, gitu. Begitu tunas, konyang tunas, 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 tunas. Lingiang sangkuné. Hah? Mungkin ngeleneng kak ngiring nyakupang tangan puyung malih pisang. Oh, men, oh. Engkén, ha? Paling ngalih giginé. Hah? Nah, alih, cang. Engkén, Kak, mangku adi pekat mana, nah? Oh, gigin, Kak, dijo. Paling alih cang sedepuk berpikir cang tuang di tirta gé mara bu jemak sangku ditu bekenyir kéné. Misi akah gitu, Kak. Nawa krama désa sareng sami ané wau ten mirah delima nika gigin mangku kecung. Ati sung tak. Makanya kita raga penting nama yadnya to ban tulus patuh cara jani luar biasa. Pura Luhur Gonjeng. Pura Luhur Gonjeng. Salah satu Gonjeng. Gonjeng. Salah satu cagar budaya. Cagar budaya ada Lingga Yoni. Linggané di ajeng, Yoniné nggih di unggut. Ini mau motor. Sombong saja, bayahin rasanya. Nice. Lengis nih. Oke. Motor main kita bengelang. Ngepeng, ngepeng, ngepeng. Ini kelebang kucit ini. Ini cewek besu. Hah? Ini cewek besu. Nih, kena sengap orang. Ini ngapa motor di depan? Ini ngapa motor? Ini maksudnya ngomong. Kan. Ini ngapa motor? Bayar nih saya ke depan. Mana itu? Man bayar. Nasnya bayar sih. Motornya nyien, ya. Maksudnya main tuh mancing ngomong, Nang. Iya, kita. Ini ngapa motor? Bayar nasnya. Nas ke bayar. Nah, motornya bayar nih. Sing ngerti bahasa kéné, sing hiasan apa sing? Bahasa kéné. Dan bahasa kiasan. Hah? Bayar nas berarti ke motor ke jelemané ke bayar. Sing, nas mungkin. Ci bailo nih, cang, ci nyik merekak, ci mulai dari jelema. Bailo nih, cang, ci bener nih, ci bener, ci cang bener nih. Ih, cang, cang, cocok aja, cang. Sing masalah cocok, malah ci ngomong nas, mungkin ci beli nas, kan? Ada ci kenal jelema beli nas, kan? Coba ke peken, Bu, Bu, beli nas siap, Bu. Kayak awak nih beli, ci. Ih, tapi kan ini jelema, ya. Eh, ini jelema, sing siap, bojog. Sing, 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 sing. Kita sama saja. Iya. Enggak sebenarnya nggak pernah, cang. Ini sing ngerti masalah leklek, ini besu. Ada sing leklek, su biasa aja, su. Ujang leklek, su. Ini buat awang sing ruang masalah leklek, cing dia. ci mesum. Man? Nyén ci urin mesum. Dija ada mesum ngebles. Ya, cara ci ada mesum makeledan. Ada. Dija. Jumah bisa njuk kurenan kéto. Adi makeledan, Pak. Nak bawa pesu mak kéto. Sing kurenan matakon. Adi makeledan, Pak. Nak bawa pesu mak kéto. Sing, man. Man, kejap kutak-ketik, kutak-ketik. Apa né? Cicing, ya. Oh, cing lah cicing? Mula. Gemrong. Gemrong jit né. Menas, eh? Luglik. Cing lah cicing. Ayo, gulak lah. Oh, ya, gulak orang gemrong, oh. Oh, luglik jit né. Nas luglik. Oh, tadi kau nyang luglik? Nah, coba kures ya, lah. Pasti mengganggu, sekarang. Eh, lah, kembah. Ini hijau cing igal deh. Ini mana ada Pak Pertiwi, ini sesuunan. Ratu Gedé Alit. Ngalan ada Pak, Sukra Kliwon barang. Oh. Ini tawang gini. Siapa bulan war? Orangnya. Ini tawang gini. Tuh, cang maca di belakang. Eh, engkan. Penabuh. Siapa penabuh? Impor. Né. Impor penabuh né. Bisa. Mulai bila né? Aduh, Dek. Mau né suba-suba. Kéto nak dua matimpal. Sing kar gumin, Ci, yo. Aja né. Nang titi apa sing tawang né nak dua matimpal, wajib alé Gianyar, alé Badung, alé Milang, aduh. To nak dua matimpal, inilah menjadi satu kesatuan. Buah ini disebut Bali. Kok tawang, Ci? Mau kena menti apa? Apa? Ayo, ayo, ayo. Nak makejang uli jumah to. Nak makejang uli jumah to. Tadi orang jualan jumah, Di. Oh, takon uli jumah, uli jumah. Apa? Ci demen, ci. Enak kesiap-kesiap. Mak, mulai ya, peduli ada, ada. Sama peduli. Benar harus gitu. Elak tinggal. Tinggal, Bu. Tinggal, tinggal. Lingah nang mula dini, mula lingah ongos. Poli, biasa kejuaraan poli ini. Di mana? Dia makena ci ke dokter, dokter mudah, sakti. Bilang ini. Apa dah? Ini dia datang seret, ada jalan-jalan, ada gym, ada dokter. Oh, ada celana dokter, eh? Jadi, karena gym udah ada. Gym, gym, gym. Iat, iat, iat. Ada celana, dokter kata gym. Kadang ci dua, kadang bedu je otak ci. Fitness, fitness. Oh. Eh, tatu batisnya. Tadi ya? Ibi di pura masang wastra misi nganggo fitness, tatu batisnya. Fitness! Fitness, fitness! Ini fitness! Oh, sudah. Ya cuma aja sih fitness ada gitu. Apa? Anu, nekuyeh kita biasa. Nekuyeh igal bola. Nah, nah, iya. Penglingsir rawikan-wikan. Sajan, sajan. Mara nak menang-menang kéné kadi ci nak blok-blok nih. Kenapa, Dijo ci malah ngalih janger mau pasangan. Dini kan ada nak latihan janger, panak ning nyebak, oh, nya. Ada keto. Mémén yang anak ning igel. Oh, keto. Iya, dini keto kreatif, nih. Men, janger. Janger ada. Misi kecak. Kecak. Demen, demen. Demen. Jange, jange. Serege aja. Ah, jange, jange. Oh, ya orang si serege. Tahu apa sih? Janger, tahu janger. Jange, jange, seng, sengi, seng, seng, jange, seng, sengi, seng, seng, jange. Nyerendeng. Sing nyerendeng. Enggak. Cerere. Cerere. Ya, ya, yang kecak, yang kecak mana? Kecak, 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 kecak. Panak cang dua kecak cuma. Masa? Oke, cak manis. A, B, C. Eh, itu kecap bojog. Eh, kecap bojog kita manis. Aduh, nah, teman, teman. Iga lo, boy. Nah, kecap. Kabeh sih. Ada jelema lagi. Lah, bodoh nawang kesenian, kecap habis. Ke Gianyar ini nak cetik nih sih. Eh, cang biasa sama cetik ayam. Tiga. Cetik ayam, cetik babi. Itu cetik tuh, Yan. Cetik kok nih. Eh, Bandung, Bandung, Gir, Bandung, Gir. Bandung. Mau kemana? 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 Mau kemana? Mau pulang, ya, mau pulang, jangan, eh, jangan pulang dulu, belum meluap, biar meluap dulu. Diam, diam di sini dulu, biar Om sama mamanya aja pulang. Iya, iya, iya. Iya, iya. Bungut sih ada kepentingan. Mana orang, ada orang apa? Mau kemana, Adik? Adik mau kemana? Pulang, pulang nak sendiri ya. Mamak nak mau nonton dia. Ya? Ya. Siapa namanya? Siapa namanya? Siapa namanya? Namanya siapa? Kecap manis ABC namanya. Ayu Swan Dewi. Kelas berapa? Dah, kelas berapa? TK. Jangan, jangan ngejong-ngejong, ini bungut ini ya. Mana ibunya? Yang mana? Oh. Yang mana ibunya ini? Ya. Neneknya mana? Tunggu dulu, bapaknya ke sini. Ke sini. Ya, kalau ke sini buung. Neneknya mana neneknya? Ah, betul. Neneknya nang ngeling benci anak. Ya, sana anak nangis. Ya, sana anak nangis. Anak-anak pulang ya. Hati-hati ya. Eh, sini, Bu, lakon, Bu. Bu. Jangan ke sana, nanti entutin barong kamu. Bu, ini nanangnya. Eh, nanangnya. Jangan nengil lah. Bé pura-pura jori mesane bin mengai. Cang gitu, wéh, mana, Cang? Kamu bobo ya, besok ajak melali. Bobo dah bobo, bobo, bobo. Hah? Bobo, bobo. Eh, ada. Bobo, Cang. Iya, iya. Apa cang kaén gitu? Ingat. Mak, panak bobo, mak idem panak cang kéné. Begitu mulai cang gitu. Apa ini kasurnya goyang-goyang? Soalnya apa nih? Nggih. Nah, sini bobo. Asa. Mulai bangun, nagih apa mama nih? Oh, yan mula nagih, mula nagih mama. Apa bangun panak nih? Apa bangun panak? Nagih apa mama nih? Enggak ya, nagih mama. Angot, angot gitu kan. Oh, gitu, panak ci polos berarti. Polos, panak ci berarti selek panak ci. Panak ci nakal apa sing? Nah, nakal biasanya. Enggak. Tapi pulesnya tepat waktu ya. Tepat waktu kadang-kadang yang ya pules, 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 pules jam 8, bangun jam 7 gitu. Ya, gauk, siapa bungut ini aja ada pules nak jam 8, bangun jam 7. Ada, panak ci. Jam 7 pules, jam 8 bangun ora ada. Sing panak ci begitu. Saya ada uno. Pulang jam 8 peteng. Pules jam 8 peteng. Bangunnya? Jam 7 semang. Oh ya, tuh nyek, tuh. Berarti disiplin, tuh. Disiplin, tapi gon puan masalah ci. Enggak. Pules jam 8, jam 11 bangun. Jam 11 tengah ini? Ayo. 11 sudah. Jam 11 peteng. Enggak lah, nek kededapan. Sing ngomong bangun panak tuh. Hah? Kalau sok kamu sawak kejak-kejak itu. Yang panak kebus mesti kejak-kejak tuh, step panak ci tuh. Aku ada ke rumah sakit. Aja, aja ke Kayu Mas aja. Apa Kayu Mas ngomong? Puskesmas, Kayu Mas. Kena beci apa? Kecap manis ABC. Eh, apa petang ada orang kejak, kejak, kejak. Aduh, ma, ma, panak ini. Aja ke rumah sakit. Maju sekitar. Puskesmas. Aduh, Bob, jangan melengah. Oke. Eh, ke rumah sakit di sana, rumah sakit Beli Mandro aja. Apa Beli Mandro? Beli Mandro, Beli Mandara. Bagi carane. Kok kurang gitu kau? Kok santai? Sabar, Pak, sabar. Ya, di tenang, di kurang sih. Sabar, sabar. Panas setiap di tenang gitu. Sabar. Ah, urut, urut, panas. Oh, urut. PGU, angon. Apa PGU, GPU. Sinak cenik bagi GPU, kebus panas. Kebus, kopler. Balsam, balsam. Apa kebus? Balsam, yen kopler. Oke, Ken. Ini, ini. Tenang, apa? Tarik napas, ah. Hand body yang Oh, urut hand body, mara ya mi, tapi sing keras. Ya, lembut, lembut. Urut, panas, ah. Hah? Urut, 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 urut. Ada li, 15 menit, toh. Mana gitu? Ya, keluar panas. Oh, keluar panas? Ya. Mana gitu, Ken? Luang pulas, ya. Mana lu? Mana, mana gelem, nyen? Panas. Mana yang urut, mara? Me, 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 nih. Mana yang utah? Panas. Mana pulas? Wah. Ane gelem, nyen? Panas. Ane ngurut? Me, me, nih. Ane ngeluah? Panas. Mana ane pulas? Wah. Ini malunya panak sini, Cen. Wayan. Wayan, nyen. Yan bongol. Wes, gitu aja, Yan. Yang zaman pulas yang terus, jam 11 bangun, urut beci ya, Mama. Igal, boy. Kene, kene, kene. Bisa aja ngomong kene, kene, ya. Nah, igal, boy. Nah, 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 nah. Si Bo, ya. Hah? Bo, igal. Bo. Orang. Pel, Bo. Bo. Nah, nah. Igal, nah. Nah, coba lagi. Si Bo. Bo. Nah, si Bo. Kan bo orang jabo. Nah. Igal. Nah, si cerewet, si cerewet. Melengah, si Bo. Bo. Nah, nah, nah. Ngigal. Nah, si biyen si cerewet, si. Lu melengah. Nah, ngigal, Bo, si Bo, ngigal. Bo. Nah, si Bo. Bo. Nah. Ngigal. Nah, si Bo. Ih. Bo. Nah, Bo. Nah, si Bo. Nah. Si jok benci, Cang. Kecap manis habis. Aja. Mana, mana? Ngigal, ngigal. Oh. Sopir. Nglakon ati manusa. Nganutin satwa mrajas tamas. Enak pada bebarengan. Aduh. Ayu anu naning pariyatna. Aduh. Aduh. Engkén. Kaya apa saya? Mara ci bang nasi kotak. Untuk sajian nasi kotak Beati. Aduh. Engkén. WC-né sengit. Aduh. Ini ada WC cemplung ada. WC kos klosetné mandi. WC cemplung ada nih tuh. WC cemplung. Ayo bidan tuh, ah, plung gitu langsung hanyut. Ini jorok sih. Kos satu. Sing, dingai dokumentasi perlu foto. Yén nawang ben 10 tahun ada baik dia. Kak dia bidan ngai WC gitu. Itu bapak bisa ngusat, ngotek-ngotek apa? Resam gitu nonton gitu. Waduh, tapi kan Onyo bo apa dari punyan pulat di tebo plung-plung. Tadi gitu. Sebun peki. Punyan pulat ada punyan pangi ada. Pangi apa? Pangi ladan. Beci resam. Jani tugas ci ajak cang ngibur. Ngibur, Pak. Karena Ida Betara napak pertiwi. Suba tanggal Tanggal 28 di Sugihan. Nah, Ida pun napak pertiwi. Ngeratep masuk pati langsung Ida napak pertiwi. Napak pertiwi, oh. Oh, jani aku ngibur. Napak pertiwi. Megeding. Megeding nih. Hah? Ding. Nah, nah, nah. Pang ngelah gaé né polon né. Oh. Bikin libur makelo to. Udah ada gaé libur. Hah? Habis. Bo ada gaé libur, masih ada gaé nyebah. Ajan polon, polonnya ada. Nyén. Iya. Polon lagi lengah. Benar, men, bisa dong polon. Nas. Ini lengah biasa ada orang. Lengah nas, Bu. Hai. Nah, ini sing dia punya. Lengah nas. Apa ben apa? Oh, ngene, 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 ngene. Aji, ori. Oh, iya, malu. Bapakné Dori kedék, kalau basangné mengejar. Dia dini kedék. Kalau dia, waduh, waduh. Tahu angkang dong. Nyén. Bayan bongolnya bangun. Mana, mana? Mana? Mengening, mengening, nggih. Ini nak butuh hiburan. Sajan. Bang, gending ibu. Kena. Kang Barong, gak, gak. Apa, apa? Eh, Kang Barong jelék. Bapak Komang Gede Saputra, penari barong Kabupaten Gianyar yang meraih juara harapan satu di Pakistan. Makasih, Pak Mang. Sing, sing, Nyoman Saputra sana. Ngene. Komang Ireng Maulana. Komang Ireng Maulana. Ling pidan dia ciadan. Komang Ireng Komang Ireng Maulana orang. Tapi demen cang Tejo ada yadnya. Ya, Ditu ya, jelas, do nang ayah, cang termasuk demen cang igal mai. Jelas demen. Tadi gitu. Membayar tuh. Saklek banget. Dona satuang tuh ngaji. Ayo, jadi jak ngibur. Nang ngibur. Ngibur, ngening. Yan suba ngawit yan nyo suba ada madan warga sari, kekidungan. Suba. Oh, jadi raga. Happy, happy, balé-balé né. Nah, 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 nah. Khusus hiburan. Dan bebas ya. Leleh masyarakat pang terobati. Budaya Galungan dan Kuningan Nah. yang jatuh pada Buda Kliwon Dumulan tanggal 2. Lebihan munyi gending ké bajé. Oké, semeton sareng sami. Wénten niki titiang jagi menghibur lagu Bali. Inggih, lagu pop Bali. Nah, lagu Bali nyén? Nyén, nyén? Ireng Maulana kedua. Sebelah ada orang jirat. Dia cerci paling putih aja jadi lemah. Nah, pang sing cang malih walé. Iya, walé. Iya. Gigi hilang dia, nih. Lén bebrak misi nengkek. Oh, saya mau bangun pakai nengkek. Tawang nyén tuh? Nyén tuh? Yan Mus. Nah, lagu pop Bali, penyanyi uli Singaraja. Yan Mus, Yan Mus. Sing, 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 sing. Bagus Juari. Oh, Bagus Wirata. Sing, kan ini. Selem né selem badeng. Badeng né cara adeng. Né gitu tuh. Eh, saya tahu, tahu. Mana gitu? Cing. Tuh, Bagus Juari itu kan. Judulnya apa? Seleb-seleban. Seleb-seleban. Oh, iya, mana gini? Gending nih kayaknya. Gini. Adi ngigel, blingi bling, gelak-gelak di sisi. Apa tuh? Bagus Juari lah. Eh, gini, gini. Adi ngigel, blingi bling, gelak-gelak di sisi. Hijau tuh gini. Ini gending nih. Ini maksudnya. Adi ngigel, blingi bling, gelak-gelak di sisi. Oh, ini orang aja penyanyi nih. Bagus Juari ada. Eh, bojog tuh adané Gus Jodi. Oh, Gus Jodi ada. Judulnya apa? Salep-salepan. Salib di pengkolan. Oh, nah, nah. Salib-salipan. Adi ngigel, blingi bling, gelak-gelak di sisi. Terus yang mau gending adané ngentot adané tuh. Apa kita lirik lagu? Bisa, Ji? Bisa. Ayo, Pak. Oke. Mau mulai, Mas? Mau mulai? Tadi mau mulai. Liwat bedekir. Liwat? Lale, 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 lelo, lelo, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Oksigen. Oksigen apa? Jumlah mencepak. Once again. Kada ci asma na oksigen. Bungut ci sok buang kan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Ya, bungut ci begau. Iya, betul, betul. Dah misi menghitung dalam hati kan. Sekenang, Dék, dalam hati tuh. Mas, mulai. Without melody only. Sip. Cidot mecemplungan di telabah tuh. Apa cidot mekunci di WC tuh? Kene. Musik melodi, Bang. Nah, kene, kene. Supaya dia tidak bertengkar. Oh, bait satu, bait dua, rap pang patah. Adi cang melodi. Bareng? Menang pang patah ya, bareng, bareng, ya, bareng. Oh, maksudnya? Ya, bait satu. Cang? Bait dua, rap. Oh, rap, nah. Nah, nah, nah. Sapuané pragat kero. Pergaulan. Sira, sira. Sira niki sira. Sira, sira. Sing ada sira. Aduh. Sané tedun, sané tedun. Sing ada tedun biasa ki. Men dados ngejek. Kerauhan. Ada kerauhan. Men kéngkén. Nah, iseng-iseng sebenarnya. Apa, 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 apa. Iya, disadar. Benar, daripada empat sing ada orang uang kan. Yo, situ gendeng dah. Weh, Bayu Krisna lah. Apa Bayu Krisna? Bayu gawe. Ari Kencana. Oh. Bayu Krisna. Apa sih, Bang? Memang penyanyi. Saya tahu aja gini, jatuh ke apa? Dua. Ini maksudnya. Ya, mesti. Ya. Ya. Bengong kok antik bungut ci, Bel. Duduk, duduk. Masih ngerti bahasa Indonesia. Tambah kentang. Aduh, paman jan-jan ibu. Eh, sini, sini. Nah, sekarang, Kak. Ya. Yang kedua, kan? Ya, Bu. Duduk ya. Ya, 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 ya. Nanti kalau nggak duduk dipakpak sama ini. Biasa mapak jelema ini. Oke. Iya kan? Duh, gitu kan. Eh, misi ngoreng, misi. Siapa yang gini? Duh, gitu. Duh. Duh, boleh nggak bungut, Cang? Duh, ada kayak bungut, Cang, boleh sih. Duh. Dia toleh. Dulu orang Cang noleh tuh. Udah oleh. Nah, nah, coba, coba. Duh, lo nyopir nyaman jalan. Lelepan benang di song jauhné. Betawang lo maid benang keker ané mangan lakar anggon mabandung. Kalah beli lo. Rauh aja mereka. Iya, magending somjit apa gelar, Bu? Iloné ngiga, nak léné ngibingin. Beli tuah dadi tukang gambelné. Kangguang galak-galak di sisin kalangan. Anak lén ning rasang jani. Jan. Lain ah bahasa anginné. Engkén, Beb. Tadi jan nih. Engkén. Nyesel. Nyesel. Song jauh. Ngalih benang anu gabung. Romantis bungut ci ngomong nyesel. Jadi kéné, nah, itu ci magending, jalih nyawa-nyawa. Iya, sejak, wah, sejak tiba-tiba, sejak. Ayo, Pak, ada yang magending. Sat, sat.